Netizen minta gua ngeprint uang. Ini bukan request, tapi jebakan. Ada yang komen, print uang bang. Nadif, lu serius? Lu pengen gue ditangkep ya? Tapi namanya juga konten absurd. Yoklah, kita cobain print uang 100.000 pakai filamen warna merah. Supaya beda, uangnya gue kasih bingkai dan bikin tekstur timbul. Biar kesannya kayak limited edition museum piece. Hasilnya, gue udah expect detail. Kok malah nggak nongol sama sekali? Kayak temen yang gaji patungan terus ngilang. Gue bandingin sama uang asli. Ya, beda sih. Bedanya jauh banget. Ukurannya salah, detailnya burem. Apa lu bilang kita lanjut ngeprint uang 50.000? Ide buruk. Nextnya kita nggak usah print uang lagi. 3D print. Ingat 3D print.